E kaso a keda wantá, tabata asina ku nos tabata kla pa trata e kaso, pero durante e tratamentu di e kaso, abogado di e shofùr, ku ta un agente polisial bèrdat, e abogado a pidi pa skucha ocho testigu mas. Wes a otorgá e petishon ei, dus e kaso ta bai bèk wes komisario pa bai skucha e ocho testigunan. Mientrastantu wes a pone komo otro fecha, 27 di novèmber, pa bai trata e kaso aki. Dus e kaso a wanta. Bèrdat, bo tin rason, ta un aksidente di tráfiko ku a tuma lugá riba Weg naar Welgelegen, nèt na altura di un panaderia, dia 26 di aprel 2015, e aña aki, 26 di aprel. Anto e mucha hòmber riba e scooter tabata Harrison Yanga. El a kabi sali trabou, bayendo kas na Tera Kòrá, ora e outo alkans'é. Tin tres akusashon kontra e shofèr di outo, pero atrobe e kaso keda wantá te na novèmber pa skucha ocho testigu mas. Te ainda fiskal no a solisitá kuantu tempu lo a pidi pa e polis aki? No, e kaso no a kontinuá, dus nos no a yega asina leu. Si a e proseso ta durante un tratamentu di kaso asina, ora abogado pidi pa skucha ocho testigu mas, hues ta pidi Ministerio Públiko su opinion, nos no ta nos nos no ta tin problema pa wanta e kaso. Tambe a pidi e sospechoso, e shofèr, e polis, kiko su opinion ta ta i e nan el a probechá di e momento, el a mustra si ku e tin masha duele di loke a pasa i e ta lamentá tambe, el a pidi pordon, pero esei ta e úniko tambe loke a pasa. Dus no a yega asina leu ku e rekisitorio di fiskal.